Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. J'espère que bien i tellam. Ass-agi-nni bɣiɣ, ass-agi uɛawen-d ajdid, anida lɛibad i iḥeṣren, ass-agi kumaṣin heddren-d. Et donc, sɛiɣ zzher, ikuntakti-yi-d yiwen, c'est un médecin di tmurt, ikuntakti yiwen médecin dagini di Fransa. Et donc, win dagi di Fransa, ini-ak, j'aimerais bien ad hedreɣ f le Covid dagini, et cetera. Ini-ak, mais le problème, ini-ak, je ne suis pas en bonne position, ini-ak, parce que nekk ttɛiceɣ di Fransa, zmireɣ ad hedreɣ f le Covid yellan di tmurt. Ini-d d'un autre côté, ini-d les médecins i yellan deg tmurt, ṭṭebba i yellan deg tmurt, neɣ les infirmiers, ini-d llan wid i d-ixeddmen des lives akkagini, ini-d mais nekk ur zmireɣ ara, par exemple, ad d-greɣ iman-iw bac ad hedreɣ deg umkan n yiwen yellan di tmurt. Ini-k ccɣel am akkenni, ini-k ccɣel am akkenni, c'est un abus, d aḥqar, neɣ ur ilaq ara ad t-xedmeɣ, d lḥaǧa ur ilaq ara. Azul a Bussaɛd. Donc, ad wen-d-iniɣ d acu i d-yenna win deg tmurt, ad wen-d-iniɣ d acu i d-yenna win dagi di Fransa. Donc, ad nkumaṣi win di tmurt, inna-k nezheɣ, le sujet n wass-agi-nni, c'est, voilà, c'est la suite n wayen i d-nenna iḍelli, neɣ iḍelli, ass-nni, ma cfiɣ akk, f wussan akk. Et donc, ass-agi-nni, yenna-ak ṭṭbib-nni di tmurt, yenna-ak, ad k-d-iniɣ, monsieur Ferkal, en toute franchise, yenna-ak tabaɛeɣ les lives i txeddmeḍ, yenna-ak j'aime beaucoup, yenna-ak même si des fois je ne suis pas d'accord f wayen i d-teqqareḍ, yenna-ak mais ça reste toujours ton opinion, yenna-ak tu fais de bons débats, yenna-ak anida, voilà, teɣɣareḍ-d i lɣaci bac ad ddaklen akk, et cetera. Yenna-d ad k-d-iniɣ la vérité, yenna-d ṣafi, yenna-d tebɛeɣ deg wasmi telliḍ, deg wasmi tkumaṣiḍ txeddmeḍ les lives f tmurt-ik, f Uzellagen akk, et cetera. Yenna-d cfiɣ-d deg imir-nni, yenna-d theddreḍ, justement, teqqareḍ tadukli, tadukli i lɣaci. Ini-k cfiɣ-d même anida i d-theddreḍ, effectivement, anda i sen-teqqareḍ i lɣaci, ur d-jemmɛet ara iṣurdiyen, ilaq ad teẓrem lɛebd ma yeḥwaǧ neɣ xaṭi, axaṭer ad d-iḥḍer lweqt anida lɛibad ad iḥwiǧen iṣurdiyen, ur ttafen ara wa sen-d-ifken, parce que wid i d-yettelḥaqen sɛan nniya, ad afen widak-nni nniḍen, ils ont profité de l'occasion bac ad xedmen iṣurdiyen ay nniḍen wakken i nwan, inna-k ad uɣalen ad ɛyun. Inna-k ass-agi-nni, justement, aql-aɣ nettɛici-t. Inna-k nekk ad k-d-iniɣ en toute franchise, deg wasmi tkumaṣiḍ nekk i tabaɛeɣ-k. Yenna-d akka i k-d-nniɣ tikkelt tamenzut, il y a des fois je suis d'accord, il y a des fois je suis pas d'accord. Inna-k il y a des fois anida j'étais pas d'accord zik-nni, ass-agi-nni mi ara d-awḍeɣ, par exemple, ay wayen i nettɛic tura, inna-k qqareɣ-as a ziɣ-nni, mi tura i fehmeɣ d acu i yebɣa ad d-yini f annect-en. Bref, le sujet n wass-agi-nni mačči d annect-a, inna-k nekkini nezheɣ live-nni d-txedmeḍ iḍelli, inna-k je te remercie beaucoup parce que tu as pris notre défense, ça veut dire tḥaneḍ cwiya fell-aneɣ, inna-k a monsieur Ferkal, inna-k nekkini ma bɣiɣ ad hedreɣ azekka, inna-k je ne peux pas dire mieux n wakken i d-tenniḍ kečči. Yenna-d, c'est vrai, yenna-d ass-agi-nni, nekkini sbiṭar-agi i ixeddem, yenna-d nekk a monsieur Ferkal, yenna-d d lɣaci ay akter n ṭṭebba akked les infirmiers. Ini-ak ur neẓri ara aniwi d ṭṭbib, aniwi d infirmier, aniwi d ayennat. Ini-ak yerna lɣaci, ini-ak je suis d'accord yid-sen, ur yuminen ara sbiṭar, ulac l'oxygène, je ne sais pas quoi. Ini-ak daɣen l'histoire n l'oxygène, c'est une autre histoire. Ini-ak ma d-iruḥ yiwen n lɛebd ar baba-s neɣ yemma-s, ur ttruḥun ara en famille. Ini-ak llan kra ttruḥun par curiosité. Ini-ak ttruḥun-d kra ttawin-d les portables bac ad filmin, ad xedmen le buzz. Ini-ak llan kra bac ad xedmen, ad sɛeddin l'information, c'est une bonne chose. Llan kra juste bac ad xedmen le buzz. Ini-ak il y a des fois ẓerreɣ des lives anida heddren-d, anida c'est pas vrai. C'est pas vrai, ini d-qqaren c'est pas vrai. Ini-d donc ass-agi-nni nekkni, ini-d ur ɣ-fkin ara amkan neɣ lweqt anida ara d-nehder. Ini-ak nekkni ass-agi neḥṣel, ini-ak akken i d-tenniḍ akken exactement iḍelli, ini-ak tenniḍ-d anida ma yella nefka-yas yiwen ṛṛay lɛali, ixdem-it yiwen neɣ ur d-ittuɣal ara, ak-yini wi d lɛali-t akken ad t-nelḥeq i wiyaḍ, ini-ak netta d lɛali-t kan, yawi-t kulci iruḥ. Ini-ak ma d agla tenniḍ-as i yiwen ruḥ ad txedmeḍ ayagi, umbeɛd ça va pas, ini-ak netta d-yuɣal ar ɣur-k, ak-yini wa d la faute-ik, d kečč i d-yennan ad txedmeḍ akka, d kečč akka, et cetera. Ini-ak donc ass-agi-nni lɣaci ttruḥun-d ɣur-neɣ akken ara ɣ-neɛlen, ur ttruḥun ara ɣur-neɣ akken ara d-inin ak yeɛfu Rebbi, tɛawnem-aɣ iḍelli. Donc, ass-agi, inna-k, effectivement, inna-k walaɣ belli teɣram-d akken ara d-tjemɛem, inna-k ass-agi-nni je suis très, très content, inna-k acuɣer, parce que, inna-k aṭas tudrin. Oh là là, oh là là là. Ini-ak, donc, ass-agi-nni, ini-ak, imi d-teɣriḍ, ini-ak, c'est une bonne chose, ini-ak, parce que chaque commune tesɛa la population-ines. Ini-ak la commune i yettɛicen di taddart, neɣ, par exemple, deg durar, akked la commune i yettɛicen di la ville, ini-ak, c'est pas le même mode de vie. Ini-d anida win deg la ville tella la pollution, win i yellan di taddart yesɛa l'air pur. Ini-d, donc, ass-agi-nni, c'est très, très bien imi i d-jemɛen iṣurdiyen-agi i tudrin, i les communes, i les villages, ini-d mi d acu, ini-d c'est très, très important, ini-d c'est très, très important, ini-d akken ad ɣ-ciwren nekkni. Ini-d parce que ass-agi, lɣaci merra nwan bac ad ḥlun deg le Covid d l'oxygène i sen-ilaqen. Ini-ak llan lɛibad txeddem-as l'oxygène, ur as-txeddem ara, ini-ak ça ne sert à rien. Ini-ak llan lɛibad, tura ass-agi i d-jemɛen d iṣurdiyen, ini-ak je suis sûr et certain belli merra ad ruḥen ad d-aɣen, amek i s-qqaren, les générateurs d'oxygène. Ini-ak c'est une bonne chose. Ini-ak mi nuḥwaǧ d'autres matériels. Ini-ak ass-agi-nni, ini-ak d lɣaci. Menɛen-d Rebbi a wladi, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ live ɣaren, kul yiwen as ad d-iɣar. Kul yiwen as ad d-iɣar. Mertayen i d-ɣaren. Donc, nniɣ-d ass-agi-nni. Inna-k, ass-agi-nni, je suis sûr, mli, merra wid i d-ixedmen akken i d-yewwin akken, merra, amek i s-qqaren, i d-ixedmen les kits-nni, ad ɣlin akk ad d-aɣen les générateurs. Ini-ak, alors que nuḥwaǧ d'autres médicaments. Ini-ak, yella yiwen i yettwaṭṭfen s lcovid, yeḥwaǧ l'oxygène, bien sûr, mais yella yiwen nniḍen ur yeḥwaǧ ara l'oxygène. Donc, ass-agi, yeḥwaǧ, par exemple, le masque, yeḥwaǧ, par exemple, des respirateurs-nni, yeḥwaǧ, par exemple, ddwa, yeḥwaǧ, par exemple, autre chose. Ini-ak ur zmiren ara, ini-ak ass-agi-nni, yettbloki ṣṣbeḥ. Ini-ak ass-agi, ur nezmir ara, a wladi, ini-ak ur nezmir ara ad nehḍer, ur nezmir ara ad nger iman-nneɣ, ur nezmir ara absolument rien. Ini-ak ad k-d-fkeɣ yiwet juste entre parenthèses. Ini-ak bac ad k-d-sekneɣ belli tabaɛeɣ-k. Nniɣ-as, vas-y. Ini-d yiwet tikkelt tenniḍ belli ad d-iruḥ lɛebd ad iṣwanyi, ad d-iruḥ ar ɣur-i iṣwanyi, par exemple, ad d-yaweḍ ad as-iniɣ tehlek akka, tehlek ta, ad d-yini wa xaṭi, deg l'internet mačči d akken i d-nnan. Ini-ak ass-agi-nni uɣaleɣ chez un commerçant. Ini-ak uɣaleɣ nekki ccɣel am akken l'alimentation générale i sɛiɣ deg lkabini-inu. Ini-ak ad d-yaweḍ yiwen, ad k-yini, efk-iyi-d Doliprane-agi, neɣ efk-iyi-d ddwa-agi, ddwa-agi. Ad s-iniɣ, raju, ad ẓreɣ qbel d acu tesɛiḍ, ad ẓreɣ amek i tu. Ad d-yini wa xaṭi, xaṭi. Lǧar-iw ihlek la même chose, netta ixdem akka yeḥla, efk-iyi-d kan wagi kan ḥliɣ. Ini-ak uɣalen tura lɣaci d ṭṭebba, ṭṭebba uɣalen c'est des commerçants, uɣalen d l'alimentation générale i nxeddem. Ini-d ass-agi-nni ur nezmir ara ad nexdem lmitier-nneɣ akken i ilaq. Ini-ak a monsieur Ferkan, la vérité, ini-ak ur ẓriɣ ara ansi ɣ-d-ikka wannect-a. Ini-ak zik-nni ad d-iruḥ le patient, ad d-yaweḍ ad k-yini helkeɣ ayagi, ad s-nefk ad ixdem des analyses, ad s-nefk ad ixdem des radios, umbeɛd ad d-yuɣal ar ɣur-neɣ, ad s-nini ha d acu i k-ilaqen, d acu i k-ilaqen. Ini-ak ass-agi c'est tout à fait le contraire. Ini-ak ad d-ikcem lɛebd lkabini, ini-ak wellah ar qqareɣ-as d nekk i d le patient, qqareɣ-as, ah oui, d'accord, ah, d'accord, ihi, wellah ma ẓriɣ belli akkagini. Ini-ak ɛewqeɣ, ini-ak nɛewweq, ini-ak ass-agi-nni iḥḍer-aɣ-d lcovid, ini-d cfiɣ-d. Aṭas i sen-iqqaren belli ata ur tteffɣemt ara deg uxxam. Ini-ak ffɣen-d, Allah ɣaleb, ffɣen-d, d acu ara nexdem. Ini-ak le covid-agi, tikkelt-agi-nni, il est encore plus grave que amenzu-nni. Ini-ak ur bɣiɣ ara ad k-d-fkeɣ les chiffres. Ini-ak axaṭer kun ad k-d-fkeɣ les chiffres, ini-ak izmer lḥal ahit ça va pas, ahit ad npaniki lɣaci encore plus. Ini-ak, mais mačči d le covid i ineqqen lɣaci. I ten-ineqqen, c'est la mauvaise gestion. Ini-ak ass-agi d acu i d-tenniḍ kečč iḍelli, tenniḍ belli d lɣaci ay akter deg sbiṭar ulamma ṭṭebba d les infirmiers. Ini-ak c'est vrai. Ini-ak c'est vrai. Ini-ak wallah ma ẓriɣ anda ara serseɣ aḍar-iw. Ini-ak akka i ttagadeɣ ad d-iruḥ yiwen ɣur-i. Ini-ak twalaḍ amek i ttwaxedmen di tmurt, ad d-iruḥ ad k-d-ifk afus-is, ad imsalam yid-k, ama yessen-ik ama ur k-yessin ara. Ini-ak mi on est en covid, ur yezmir ara yiwen ad imsalam yid-i. Ur yezmir ara yiwen ad d-iruḥ ad yi-d-yini, ad yi-d-imsalam neɣ ad yi-d-ifk afus-is. Ini-ak non. Ini-ak lɣaci keččmen-d ar daxel n sbiṭar, ini-ak ur sɛin ara même pas les masques chirurgicaux. Ini-ak ttruḥun-d, ini-ak ur d-rsin ara même pas lqecc, par exemple, une combinaison neɣ quelque chose comme ça. Ini-ak ad d-iruḥ deg berra, ad d-irkeb afurgu neɣ lbus neɣ kra, ad d-yaweḍ ad d-ikcem direct, ad d-idder-d ar daxel l'hôpital, ad d-iruḥ ad k-iqqar, amek, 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 amek. Ini-ak leɛna ya Rebbi. Ini-yi-d amek ara nexdem, a monsieur Ferkal, ini-yi-d amek ara nexdem deg la situation am tagi. Ini-ak lɣaci tura, ma bɣan ad ḥlun, ilaq ad qqimen deg uxxam-nsen, la distanciation, ilaq ad ssiriden s l'eau de javel, amek i s-qqaren, le gel hydroalcoolique, ini-d ilaq annect-agi merra, c'est important. Sbiṭarat ur d-keččmen ara, ils ont pas le droit ad kecmen ar daxel l'hôpital. Ad d-ikcem yiwen n lɛebd, à la rigueur, d'accord, ma d-kecmen ara tlata rebɛa medden f yiwen n lɛebd. D acu ara s-xedmen? Ini-yi-d tura, monsieur Ferkal, ini-yi-d tura ma d agla yiwen ikcem-d, deg 10 yid-sen kecmen-d ar daxel sbiṭar, yella baba-tsen neɣ yemma-tsen din. Ini-d d acu ara s-xedmen. Ini-d kra ara s-xedmen, lukan d-alsen s-xedmen kra, ilaq ad ten-ǧǧen deg yexxamen-nsen. Ini-k imi ten-id-wwin ar sbiṭar, parce que nous, on est des médecins. D nekkni ara ten-iṣwanyin, d nekkni ara ten-isseḥlun. Ini-k donc, amek ass-agi ara d-ruḥen deg 10 yid-sen ar daxel l'hôpital, ad yi-d-qqaren ulac amkan di l'hôpital, ur d nutni i iɛemren l'hôpital. Ini-d amek, leɛnaya-k, ini-d amek, Ferkal, ini-d amek. Ini-d, est-ce que, ini-d awal i d-nniɣ tikkelt iɛeddan daɣen, ini-ak tenniḍ Leqbayel ur ẓrin ara acu i bɣan. Ini-k effectivement, ay d-yiwi baba-s ad t-sseḥluɣ, neɣ yemma-s ad t-sseḥluɣ, ay d-dakken deg 10 yid-sen. Ini-k umbeɛd i d-qqaren ulac amkan, ulac amḍerḥ, ulac ayen. Mais bien sûr, mais bien sûr, ulac. Ulac parce que nutni i yeččuren sbiṭarat. Ass-agi-nni ilaq ad qqimen deg yexxamen-nsen. Ass-agi-nni, ma d agla afirmli yerwel, ma d agla ṭṭbib yerwel, akken i d-tenniḍ akkenni, parce que nugad ad nehlek, nugad ad aɣ-d-awin d nutni, ad aɣ-d-yawin lehlakat. Ad d-ruḥen ad d-awin baba-tsen, neɣ yemma-tsen, neɣ gma-tsen, neɣ mmi-tsen. Ini-ak c'est une bonne chose, ini-ak d imawlan, d tasa. Ini-ak on comprend. Ini-ak mi ad d-yaweḍ ar din ar sbiṭar, après ad iruḥ ad iffeɣ, après ad yuɣal ad iẓer. Ini-ak anda ẓriɣ nekk d acu ara yi-d-yawi deg berra, neɣ d acu ara yawi deg sbiṭar, ad t-yawi ar berra. Ini-ak ass-agi-nni, amek i s-qqaren, ini-ak les hôpitaux exigent des gardes-malades. Fehmeɣ acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Voilà. Donc, ass-agi-nni, yenna-yak, nekkni ur neẓri ara acu ara nexdem. On ne sait pas. On ne sait pas ma ad ruḥeɣ nekk ad soigniɣ lɛebd i ihelken, neɣ lɛebd i iteddun ad ihlek. Ini-ak ass-agi-nni, nekkni deg daxel n sbiṭar, nebɣa ad nsoigni ṭṭebbat-nneɣ, plutôt nebɣa ad nsoigni imuḍan-nneɣ, ini-ak nebɣa ad sen-nefk taqerɛunt n l'oxygène, ini-ak ad ruḥen lɣaci, ini-ak ad ruḥeɣ ad akreɣ l'oxygène. Ini-ak leɛnaya Rebbi amek ara xedmeɣ lxedma-w. Ini-d lɛebd-nni yukren kan tabutayt n l'oxygène, ur k-tt-yeḥwaǧ ara. Ini-d alors que win tt-yeḥwaǧen nekk di l'hôpital. Ini-ak tenniḍ-t-id iḍelli. Ini-ak nekk ay d-nniɣ ass-agi la vérité, ini-ak nekk ur sɛiɣ ara acu ara d-rnuɣ deg wayen i d-tenniḍ iḍelli. J'ai rien à rajouter. Ini-ak malheureusement, c'est que Leqbayel-nneɣ ḥemmlen ad xedmen akken bɣan, umbeɛd ad ruḥen ad ttcetkayen. Donc ass-agi-nni, nekkini, ma yella ur ruḥeɣ ara ar sbiṭar, a gma ɛziz, ugadeɣ ɣef terwiḥt-iw, ugadeɣ daɣen ɣef warraw-iw, ugadeɣ ɣef tmeṭṭut-iw, ugadeɣ ɣef baba d yemma i yellan d imuḍan. Ini-ak ass-agi-nni ma bɣan ad ɣ-ǧǧen ad nexdem lxedma-nneɣ, ad ɣ-ǧǧen, ad qqimen deg uxxam-nsen. Tebɣam ad d-truḥem, ad d-iddu yiwen n lɛebd yid-wen, d acu? Ilaq ad txedmem tacacuyt-nni, ilaq ad txedmem la combinaison-nni, isebbaḍen-nni, ilaq ad txedmem le gel-nni, yerna ilaq ad txedmem un test belli ata ur tehlikem ara bac ad tkecmem ar daxel. Parce que ma d agla yewwi-d yiwen baba-s, parce que d tawla i yehlek, yenwa-yas-d le Covid, ad d-iruḥ yiwen à côté yesɛa le Covid, yewwi-t-id ɛla berra, ad t-id-iṭṭef, ad iruḥ ar baba-s, ad iṭṭef gar ifassen-is, atan iseṭṭeɛ-as-t i baba-s. Ce qui veut dire, au fait, ass-agi-nni, ad k-inin d sbiṭarat, neɣ d Lezzayer, neɣ je ne sais pas quoi, alors que d nutni i yettkontaminiyen les familles-nsen. Inna-yak, il y a jusqu'à, inna-yak iḍelli, inna-yak nesɛa 174 malades. Le Covid. Inna teẓriḍ ass-agi acḥal? Inna-d presque la même chose. Inna-d nekki walaɣ, inna-d aḥeqq Rebbi, am Ferkal, inna-d ur sɛiɣ ara k-ttskiddbeɣ, inna-d ça sert à rien k-d-iskiddeb yiwen. Inna-yak wallah ar walaɣ d yiwen i yellan dinna, iqqar, voilà, ulac les moyens, ulac les moyens. Inna-yak d win i t-ufiɣ yettusu, ufiɣ-t daxel ukulwaṛ, yehlek. Ansi s-d-ikka winna? Atan yettruḥu-d mebla takmamt, ikcem-aɣ-d ar dinna, yufa-ya, voilà, yewwi-yaɣ. Est-ce que d netta i ɣ-d-yewwin tura lehlek ar daxel l'hôpital, neɣ amek? Inna-yak nekk ur fhimeɣ ara. Smeḥt-iyi kan, yeɛni, ma ur ttarraɣ ara, neɣ hospitalisé pour cause Covid, ils ont exigé un garde-malade qui était ma nièce, en l'occurrence, et ce n'est pas normal, effectivement. Voilà, un garde-malade, enfin, ma papa, ça veut dire, yella yiwen ad iɛass lmalad-nni. Oui, je suis tout à fait d'accord yid-wen. Mais sauf que mačči deg 10 yid-sen ara ruḥen ad ẓren yiwen. Atan ass-agi-nni, les vidéos merra, merra les vidéos i txeddmen les lives-nni, d lɣaci ay kter daxel les hôpitaux, rema les infirmiers neɣ ṭṭebba. Ini-d leɛnaya Rebbi d acu i xeddmen s daxel n sbiṭar tura widak. D acu i xeddmen? Init-iyi-d d acu i xeddmen. Parce que ishel bac as-tiniḍ wihin ur ɣ-d-ifka ara, neɣ wagi ur ɣ-d-ifka ara. Efket-d i yiman-nwen. Ad d-uɣaleɣ ɣer yiwet lḥaǧa. Ad d-uɣaleɣ ɣer yiwet lḥaǧa yellan très importante. Ass-agi-nni, walaɣ commencen les quêtes. Je remercie beaucoup wid i commencen les quêtes-agi. Mais init-iyi-d, init-iyi-d wid i d-ijemɛen les quêtes, wid i d-ijemɛen iṣurdiyen, init-iyi-d d acu ara d-taɣem. Est-ce que teẓram d acu ara d-taɣem? Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, parce que nekk ayen i wen-d-qqareɣ ur yi-d-teḥsisem ara, malheureusement, c'est que nɣelli s zdaxel. C'est pour ça, ass-agi-nni, mazal ara ad awen-d-uɣaleɣ ɣer tidak-nni n zik i wen-d-qqareɣ akken, anaɣ nniɣ-awen-d. Asmi wen-d-qqareɣ tjemɛem-d iṣurdiyen i lɛibad ur ḥwaǧen ara. Nniɣ-awen-d ad d-iḥḍer lweqt anida ara tafem lɛibad uḥwaǧen ur tettafem ara, ur ttafen ara wa sen-d-fken msakit. Aql-aɣ d tinin nettɛic ass-a. Iḍelli aṭas i yi-neɛlen. Aṭas i yi-neɛlen parce que nniɣ-asen ur tjemɛet ara iṣurdiyen i wid ur nuḥwaǧ ara. Ass-agi-nni, wid akken ur uḥwaǧen ara akkenni, d wid akken yettneɛɛilen akkenni. D wid akken i yeqqaren ass-agi ɛiwnet-aɣ leɛnaya-nwen, ur nesɛi ara l'oxygène, ur nesɛi ara wihin, ur nesɛi ara tagi-nni. Ha-tt-a anda tella. Ya wladi, mi ara truḥem ad tneɛlem yiwen, qqaren-as, uqbel ad tewteḍ aqjun ṭṭal ar imawlan-is. Uqbel ad truḥem ad tneɛlem yiwen, xemmet-as i wazekka. Nniɣ-awen toujours belli aqbayli, il est toujours dans l'action que dans la réflexion. Ass-agi-nni, ṭṭebba nnan-ak, mačči d l'oxygène kan i yellan nécessaire akken ad yeḥlu win i yesɛan le Covid-agi-nni. Il y a d'autres médicaments, aṭas les médicaments i yesɛa. Ini-ak ass-agi-nni les vaccins, ini-ak les vaccins, ini-ak les vaccins d lɛali-ten. Ini-ak mi ur zmireɣ ara s-iniɣ yiwen ruḥ ad tvaksiniḍ. Ini-ak lukan ad ivaksini, yesɛa une autre pathologie, yemmut, ad k-inin d keččini i ɣ-d-yennan ar din. Ini-ak donc ass-agi neḥṣel. Ini-ak ass-agi wid i k-qqaren akken anidan ṭṭebbat-nni, anidan bac ad ɣ-d-hedren. Ini-ak ass-agi-nni, j'aimerais bien qu'ad yi-d-fken des garanties, ma yella ad d-greɣ iman-iw ad sen-iniɣ, ruḥ xedmet akka, neɣ xedmet akkagi, ini-ak ur yettnaɛin ara azekka. Ini-ak la preuve, a Monsieur Ferkal, ini-ak belli hder neɣ qqim. Ini-ak anaɣ tennam-asen-d qqimet deg yexxamen. Anaɣ nenna-yasen-d qqimet deg yexxamen. Ini-ak est-ce que qqimen deg yexxamen? Ini-ak donc est-ce que ccɛeb-agi-nneɣ, est-ce que yeḥwaǧ les conseils? Ils ont pas besoin de conseils. Leqbayel, ils ont pas besoin de conseils. Ils sont tous dans l'action. Ils sont pas dans la réflexion. Ils ne le sont pas. D annect-agi i d problème. Ini-ak yiwen sur internet, ini-ak tu parles avec arrogance. Ana, tu confonds entre arrogance et colère. Nniɣ-as, je ne parle pas avec arrogance, je parle avec la colère. Parce qu'on a été prévenu. Parce qu'on vous a prévenu. C'est pour ça, ass-agi nekk iqerḥ-iyi lḥal nekkini, i merra ẓerreɣ. Nniɣ-as i yiwen, ḥader ad txedmeḍ ayagi-nni, iruḥ ixdem-it, après ak-yini, amek ara nexdem tura? Lukan tuɣeḍ-iyi awal, ur nettuɣal ara dinna. Passer le virus, il faut avoir comment ils sont tassés dans les salles pour se vacciner. Il y a un suppositoire. C'est une bonne chose i d-tenniḍ. Ɣer en même temps i d-heddreɣ, ɣer ayen i d-teqqarem merra. Sauf que ass-agi-nni, il y a une très mauvaise gestion di la Kabylie neɣ di Lezzayer. Ass-agi-nni, n'importe qui yettdisidi, ama d afellaḥ, ama d amikanisyen, ama d ccix lkulic, ṭṭfen akk le rôle les médecins, anida ttdisidiyen dans la place les médecins. Ass-agi, un médecin d netta i yella nécessaire. Ad wen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa, nekkini d awzellek. Anida yiwet l'équipe n wawzellagen, c'est des médecins, et cetera. Anida xedmen-d une collecte d'argent, jemɛen-d iṣurdiyen, uɣen-d le matériel. Ass-agi-nni deg wawzellagen, nekkni, on a préparé la situation. Ass-agi-nni, c'est vrai, nesɛa kra le matériel, ass-agi-nni, en quelque sorte, on n'a pas besoin ad nejmeɛ bac ad d-naɣ le matériel i wawzellagen, parce que nuɣ-asen-d, enfin, uɣen-asen-d. Nekkni nɛawen, nekkni nxelleṣ, nutni uɣen-d. Je ne suis pas à l'initiative. Ur ttawiɣ ara nekkini cciɛa belli ataya ttikkiɣ. Nekk fkiɣ-d, ur ḥdireɣ ara deg dinna. Voilà. Donc, widak-nni, ils sont dans la réflexion que dans l'action. Tfehmem-iyi-d? Ça veut dire, xemmen, nnan-as le premier confinement-agi-nni, le première vague-nni, nnan-as, il est vraiment tuɛer. Nni-as acu ad d-nawi? Parce que d ṭṭebba, parce que ẓran belli la première vague ad nwen merra lɣaci. Ad wen-d-fkeɣ un exemple, ad tfehmem direct. Yiwen soi-disant iwet-it ubeḥri. Ad iruḥ ar ṭṭbib, ad s-yini ṭṭbib-nni, ad s-yini, a monsieur, ad s-yini, ad ak-d-fkeɣ ddwa-agi, ilaq ad tesweḍ pendant ssmana. Netta ad tt-isew pendant 2, 3 jours kan, ad iḥuss ciṭuḥ, ça va. Ad s-yini, ah ouais, xeddmeɣ ara le traitement-nni. Sauf que le traitement-nni, ma yenna-yak-d ssmana, ça veut dire ssmana bac ad ineɣ le virus-nni daxel lkuṛ-inek. Sauf lɛebd-nni, ad s-yini, ah wah, dayen ssmana, ah wah, 2 jours, 3 jours, dayen ḥliɣ, ur setteɣ ara. Sauf que le virus-nni ur immut ara. Donc, winna ad yesteɛmel am akken kra yelli. Donc, malheureusement, par la suite, ad yeɣli dans le même lehlak-nni. Le coronavirus-agi daɣen, le Covid-agi, c'est la même chose. Aṭas i yenwan dayen le Covid dayen ifuk. Alors que, asmi qqaren akken dayen ifuk le Covid-agi, alors que sbiṭarat ččuren. Mais ils ont pas fait attention, parce que ceɣlen d wayen nniḍen. Ayen nniḍen i d wi ceɣlen, nniɣ-awen-t-id yakan iḍelli. Donc, ur t-id-ttɛawadeɣ ara, parce que ça sert à rien de répéter. Donc, ass-agi-nni, nelḥeq-d yiwen lweqt anida lɣaci ur ttḥadaren ara. Yerna wen-d-iniɣ lḥaǧa, cfut-as, ayen i wen-d-qqareɣ akka tetteffɣem ar ɣur-s. Mi win bɣan ad d-iḥsiḥ-id, neɣ muc mkul tuqiɛ ara lmeɛna. Ass-agi-nni, iḍelli, nejmeɛ-d iṣurdiyen i lɛibad, peut-être i yuḥwaǧen, mi yuḥwaǧen ara la somme-nni i sen-jemɛen akkenni. Ass-agi-nni, neḥwaǧ iṣurdiyen bac ad naɣ quelque chose i yellan urgent, ur nufi ara wara ɣ-d-yefken. Ad wen-d-rnuɣ ara d ayen nniḍen, mais c'est pas pour vous faire paniquer. Les quêtes-agi xedmen akka tura, c'est une très bonne chose. Sauf que ur zmiren ad jebden iṣurdiyen-nni, peut-être ahi arma d fin août neɣ début septembre. Parce que la quête tesɛa une durée. C'est pour ça i wen-d-nniɣ, demandez i ṭṭebba ad awen-d-inin. Ass-agi-nni, est-ce que ass-agi-nni i yuḥwaǧ yiwen le matériel médical-agi di tmurt, neɣ yeḥwaǧ-it le mois de septembre? Cukkteɣ tura. Donc, on va pas critiquer, ur s-neqqar ara ataya diri, akkit, ayen ixedmen, c'est une bonne action. Sauf que, ass-agi, yeḥwaǧen le matériel-nni. Ass-agi-nni, alukan, par exemple, nesseqsa ṭṭebba-agi-nni, nenna-yasen, a ṭṭebba, init-aɣ-d d acu ara d-tinim deg wannect-agi, ad d-inin, écoute, xedmet la quête-agi en deux fois. Xedmet yiwet la quête ara ifakken deg ssmana, par exemple, dans une semaine, anida ma jemɛen-d même 4000 euros, 5000 euros, déjà yakan, chaque commune tejmeɛ-d 4000 euros bac ad truḥ ad tefk, amek i s-qqaren, ad d-taɣ le générateur d'oxygène-agi, neɣ ad d-taɣ autre chose. Umbeɛd la deuxième vague, la quête-nni ara xedmen akkenni, ad tt-xedmen peut-être ahi arma de la fin août, neɣ quelque chose comme ça. Ilaq ad ilin trois quêtes. Ass-agi-nni, les quêtes-agi-nni, ur cukkteɣ ara yiwen izmer ad d-ijbed iṣurdiyen avant la fin la quête-nni. Neɣ peut-être ahi tezmer ad tt-ijebden, je ne sais pas. Mais, a wladi, a wladi, ilaq ad truḥem, ad teṭṭalem lɣaci, ad truḥ ad teṭṭalem ṭṭebba d acu i bɣan, ad truḥem ad sen-tdemandim les conseils, d acu ara d-naɣ. Ass-agi-nni, cfut-as-d i wayen d-nniɣ ass-agi-nni, cfut-as-d. Ass-agi-nni, ma yella truḥem teẓram ṭṭebba, tennam-asen d acu ara d-naɣ, nnan-awen-d ha-t-a i ilaqen, i ilaqen, i ilaqen. Tuɣem-t-id. C'est bien. Mais ma d agla ass-agi, mačči d ṭṭbib i yerrayin f iṣurdiyen-agi, neɣ i d-irrayin f lmatéryel-agi-nni, azekka tabrid ad d-naɣen merra les générateurs d'oxygène. D lɛali-tt i wazekka. Sauf que azekka daɣen ad d-ɣren parce que tella yiwet ddwa daɣen i yellan importante, neɣ tella yiwet l'appareil nniḍen i yellan importante i les Covid-agi. Donc, est-ce que daɣen ad txedmem daɣen une quête bac ad d-taɣem une deuxième fois, est-ce que ad yilin lɣaci ad wen-d-fken? Parce que wen-d-nniɣ yiwet lḥaǧa. Aṭas i s-iqqaren tura wid i yellan di Fransa, neɣ wid i yellan di l'Europe, neɣ di le monde entier, anida sɛan idrimen, sɛan idrimen. Aql-aɣ ula d aql-aɣ nettɛic am kunwi. Ur d-qqareɣ ara am kunwi exact, mais aql-aɣ nettɛic am kunwi. Kunwi peut-être di tmurt ur tesɛim ara les loyers exorbitants, nekkini le loyer, nekki, il est de 700 euros. 700 euros i ttxelliṣeɣ le loyer deg uxxam-iw. Mebla les charges, mebla lmakla, mebla lqecc, mebla et cetera. Ass-agi-nni ma yella kkseɣ 10 euros neɣ 15 euros di lǧib-iw neɣ fkiɣ-d 50 euros, c'est beaucoup. Ass-agi-nni zemreɣ ad kkseɣ 50 euros deg rrezq n warraw-iw, et cetera, ad awen-tt-id-fkeɣ i kunwi bac ad d-taɣem lḥaǧa, mais azekka ur zmireɣ ara. Ass-agi-nni walaɣ llan lɛibad ttaken-d 1 euro, parce que yezmer ad d-yefk ḥaca 1 euro. Ass-agi yiwen ad iṭṭel 1 euro, ḥaca 1 euro i d-yefka, ḥaca 1 euro i yezmer. La conscience-ines ini-k ilaq ad d-yefk. Malgré ur yesɛi ara, ini-k ilaq ad d-fkeɣ 1 euro. Wa yefka-d 5 euros. Ayen i yezmer yiwen ad t-id-yefk, mreḥba. Mi ad d-iḥḍer lweqt anida même nekkni ur nezmir ara ad ken-nɛiwen. Donc, est-ce que ass-agi-nni ad nettkel toujours f la diaspora ara ɣ-tettɛawan, neɣ est-ce que ad necɣel d yiman-nneɣ u ad nṭil amek ara nexdem? Nniɣ-awen-d, il y a quelque chose de vraiment très simple, c'est que chacun ad nexdem am tikkelt iɛeddan. La première vague, le Covid, ça a été géré, géré magnifiquement. Init-iyi-d acuɣer ass-agi ur zmiren ad gérer la deuxième vague. Mais qui prend les commandes, décision, y a-t-il un comité de décidants qui s'occupe de la gestion chez nous ? Mais d ayen i sen-d-nniɣ, acuɣer i sen-d-nniɣ deg tikkelt iɛeddan? Nniɣ-asen chaque commune, parce que chaque commune teẓra acḥal la population i tesɛa, chaque commune teẓra acḥal la clinique neɣ d sbiṭar neɣ d acu i tesɛa, chaque clinique teẓra la population-nsen d acu les pathologies i sɛan, d acu les Covid i yellan. Donc, d la commune ara ixedmen la quête, donc, ad jemɛen iṣurdiyen, amek i s-qqaren, ṭṭebba-nni, neɣ les infirmiers-nni i yellan daxel l'hôpital-nni, neɣ daxel la clinique-nni, d nutni i yeẓran, parce que deg l'hôpital d la clinique, wid yettruḥun ar din, i d-yettruḥun d ṣṣḥab taddart-nni, d ṣṣḥab la ville-nni. Donc, ẓran d acu i yuḥwaǧen, ẓran d acu i yuḥwaǧen ara. C'est pour ça i s-nniɣ chaque commune, neɣ chaque ville, ad texdem la quête weḥd-s. Parce que, ass-agi-nni, par exemple, iṣurdiyen i d-jemɛen dagi-nni, c'est pas pour faire la propagande ni quoi que ce soit, hein, xaṭi, hein, juste bac ad wen-d-hedreɣ kan. Ass-agi, ma d agla jemɛen, par exemple, 40 000 euros, neɣ 100 000 euros, donc, am nhwa ara fken azekka, anwa ara yeṭṭfen la garantie, ad iruḥ ad yeṭṭef la gestion, l'achat du matériel-agi-nni, est-ce que daɣen-nni ur yettili ara daɣen-nni une mauvaise gestion? Après, chacun yefhem-itt akken i tt-yebɣa. Tfehmit? Chacun yefhem-itt akken i tt-yebɣa. Donc, ass-agi-nni, nenna-d chaque commune. Ass-agi, je remercie beaucoup les communes. Ur ẓriɣ ara ma nekk i wi-d-ḥessen neɣ xedmen-tt weḥd-nsen. C'est une bonne chose. L'essentiel, c'est que c'est une très bonne chose. Donc, ass-agi, je remercie beaucoup wid i ixedmen par commune, parce que c'est très, très important par commune. Azekka, ma d agla ulac, par exemple, deg la commune ur tesɛi ara aṭas, dinna, wid d-ijemɛen aṭas, yezmer ad d-ilḥeq i wayeḍ. Mais, malheureusement, wagi qqaren-as l'idéal. Mais annect-agi jamais naweḍ. Donc, ass-agi-nni, nekkat amek ara nesseḥlu wid i ihelken di lcovid, lameɛna la mauvaise gestion-nneɣ, d nekkni i d-irennun, d nekkni i d-irennun, amek i s-qqaren, lehlakat akked d les malades de plus en plus ar daxel n sbiṭarat. Donc, ass-agi ad awiɣ nekk i baba bac ad iswanya, azekka ad s-d-rnuɣ mmi, ad s-d-rnuɣ yelli, ad s-d-rnuɣ tameṭṭut-iw, ad s-d-rnuɣ ayennat. Donc, c'est ça le problème. Azul a Rafiq Ben Yidir. D'ailleurs, Rafiq Ben Yidir yid-s i hedreɣ zgelin, d netta i d-yennan, justement, je peux intervenir, mais ad rajuɣ qbel ad intervenir. intervenir, wid i yellan di tmurt. Ass-agi, ini-ak Rafiq, ini-ak nekkini, je vois beaucoup de choses. Ini-ak, je vois beaucoup de choses, ini-ak mi zmireɣ ara ad hedreɣ. Ini-ak ass-agi nuɣal am Siferka, ini-ak nettagad, nettagad ad nehder di lɣaci. Nettagad ad d-nini xedmet lḥaǧa, azekka ad d-inin d kunwi i ɣ-d-yennan. Ini-ak nufa-d iman-nneɣ anida ur nezmir ara. Ini-ak nekki, je vais essayer. Yenna-d nekk, je peux pas te garantir, je vais essayer ad contacter les compatriotes i yellan di tmurt, amek i s-qqaren, ṭṭebbat i yellan di tmurt, win i yellan d'accord ad d-yehder, ini-ak leɛna-k, juste a monsieur Ferkal, il faut prévenir les gens belli ur ɣ-ttneɛɛilen ara, ur ɣ-ttɛeyyaren ara, ur ɣ-ttessexṣaren ara, parce que on n'est pas là bac ad nruḥ ad nettaṭṭaf nneɛlat medden neɣ quelque chose comme ça. Donc, yenna-ak nekki personnellement, akk ṭṭebba i d wi ihder di tmurt, yenna-yak la charte de déontologie-nneɣ tenna-yaɣ-d belli ur nezmir ara ad nessusem. Yenna-yak sauf qu'ass-agi-nni, la mauvaise gestion, la population, par exemple, n Leqbayel, il pousse les médecins-nni ur ttrespektin ara la charte de déontologie anida l'intervention-nsen. Donc, akken i wen-d-nniɣ zgelin, yenna-yawen-d, ata déjà Abdelkrim, c'est un infirmier aussi, Chardina, bonsoir à Tariq, est-ce que tu fais ? Oui, c'est de la discussion que jaillisse la lumière. Tanemmirt-ik a Abdelkrim. Abdelkrim-nneɣ, bah, c'est un infirmier, netta daɣen peut-être rahi azekka ad yili yid-neɣ, bac ad nexdem un live anida ara d-nehder f annect-agi-nni merra. Donc, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, azekka ilaq ad tilim nombreux bac ad aɣ-d-tḥessem. C'est pas sûr belli azekka, de toute façon que je vais vous prévenir. Donc, Rafiq Ben Yidir, docteur Rafiq Ben Yidir, de son côté, ini-ak nekki je vais contacter lɛibad i yellan di tmurt, ṭṭebba i yellan di tmurt, les infirmiers i yellan di tmurt. Voilà, ini-ak ansi-ya ad awen-d-nehder. Ini-ak, mais malheureusement, malheureusement, ini-ak ccɛeb, ini-ak dayen. Ini-ak ils ont pris, voilà, ugaden, uɣalen, c'est pour ça wen-d-xedmeɣ la publication-nni, anda wen-d-nniɣ, voilà, est-ce que teqqim-d la confiance di Leqbayel neɣ di l'Algérie ? Il n'y a aucune confiance a wladi. Ass-agi-nni, amek i s-qqaren, win ihelken ur yettamen ara ṭṭbib, ṭṭbib meskin iɛewweq d acu ara yexdem, yuɣal c'est de l'alimentation générale i ixeddem dinna. Ini-ak ass-agi-nni neɛweq, yiwen umi yesɛa confiance, ini-ak ẓriɣ ara ansi ɣ-d-yekka le manque de confiance-agi, ini-ak le manque de confiance, ini-ak yenɣa-yaɣ a wladi, yenɣa-yaɣ, yenɣa-yaɣ, yenɣa-yaɣ. Ini-ak ass-agi-nni yiwen ad d-iruḥ ad d-yawi baba-s ar sbiṭar, ad s-yini, je sais que sbiṭar-nni ixuṣ deg waya, ixuṣ deg waya, ixuṣ deg waya. Ma ur qqimeɣ ara nekk ar baba, mačči d afirmli ara yeqqimen ar baba. Yesɛa lḥeqq, mais d acu, imi ara iruḥ akkenni ar baba-s, peut-être rahi tettawla i yehlek kan, mačči d lcovid-agi. Netta imi ara d-iruḥ di lbus neɣ ad iẓer lɣaci deg berra-nni ttemsalamen merra, ad d-ikcem ar baba-s ad t-iẓer, amek a baba, ahat ad s-d-yawi lehlak-nni. Ini-ak, donc, d annect-agi lɣaci-nneɣ msakit, ini-ak ur ttxemmimen ara. Donc, azekka, nekkni, on va essayer de faire le nécessaire amek ara d-nawi ṛṛay n ṭṭebba-agi i yellan di tmurt, parce que c'est très important et c'est récurrent. Ilaq ad d-hedren, ilaq ad d-inin d acu i yettwalin. Ci bɣiɣ ad wen-d-iniɣ daɣen yiwet n lḥaǧa i yellan très, très importante, leɛnaya-nwen, qqimet deg uxxam-nwen, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. Ass-agi-nni, ṭṭebba, ass-agi, azekka ad awen-d-hedren, wa ad awen-d-inin, yuɣal ccɛeb yettamen kan ccix lǧameɛ. Atan ila. D'accord. Voilà, tenna-yak yuɣal ass-agi yettamen kan ccix lǧameɛ. Leḥruz akk dinat. Ouais, exactement. Et donc, ass-agi nniɣ-awen-d a wladi, d acu wen-d-nnan ṭṭebba. Leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, respectit sbiṭarat. Respectit lɛibad. Ad wen-d-rnuɣ yiwet kan. Nniɣ-awen-d iḍelli, ttwaliɣ lɛibad di lqaɛa, llan ttwaliɣ d lɛibad et tout. Malheureusement, malheureusement, c'est que nenna-yawen-d iḍelli, ad wen-d-fkeɣ juste awezlagen d acu i xedmen. Akka, ad wen-d-fkeɣ awezlagen. Siyet, tebɛet l'exemple-agi, malgré fkiɣ-awen-t-id yakan, ya waḥid qrib aseggas-agi en arrière. Donc, ad wen-d-fkeɣ. Nekkni dagi asmi yella la première vague n Covid, nniɣ-awen-d llan kra lɛibad, gar-asen d ṭṭebba, gar-asen c'est des ingénieurs, ils ont pris l'initiative ad xedmen une quête, anida jemɛen-d isurdiyen, ruḥen sɛan des confrères, ṭṭebba nniḍen i yellan di tmurt, anda i msefhamen yid-sen, d acu i ḥwaǧen. Sauf que la première des choses i xedmen, ɣran i la polyclinique deg Ɣẓer Ameqqran, nnan-asen d acu i tuḥwaǧem dinna. D kenwi i yessnen ccɛeb, d kenwi i yeẓran d acu i ken-ixuṣṣen. Donc, la polyclinique, anda yella yiṭbib, anda llan les infirmiers, anda llan les radiologues, et cetera, nnan-as nekkni, ha-t-ah i nuḥwaǧ, ha-t-ah i nuḥwaǧ, ha-t-ah i nuḥwaǧ. Isurdiyen i d-jemɛen akkenni, fkan-ten des gens de confiance i yellan di tmurt-nneɣ deg Awezlagen, ruḥen uɣen-d le matériel nécessaire, wwin-ten à la polyclinique. Ce que je remercie beaucoup aussi, daɣenni, les factures merra i s-id-uɣen, ils les ont affichées sur internet, sur Facebook, win yebɣan ad iẓer, ha-t-a d acu i d-nuɣ, ha-t-a d acu i d-yeqqimen, ha-t-an i yellan, i yellan. C'est un très bon exemple. Ass-agi-nni, nekkni deg Wawezlagen, on a pris de l'avance, nesɛa aseggas en avance. Init-iyi-d acuɣer les communes nniḍen ur xeddment ara am nekni deg tmurt n Wawezlagen. C'est la moindre des choses, a wladi. Nniɣ-awen-d nesɛa des commerçants, nesɛa lɛibad merra yellan bien. Ass-agi-nni ad jemɛen merra wa daɣen. C'est pour qu'ils vont contaminer encore plus de gens, c'est pour ça déjà que les gens ne croient pas à ce virus. Mais le problème, ils ne croient pas, ils croient pas à ce virus, mais malheureusement, nitni ad t-id-yettawi. Effectivement, d ayen tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Parce que ur yuminen ara s lvirus-agi-nni, i yettawin lvirus ar daxel. Je serai présent, dites-moi à quelle heure, nous sommes en guerre. Ɛebdelkrim, tanemmirt-ik beaucoup, beaucoup. Si kan ṭṭel-d Rafiq Ben Yidir, puisque d netta ara tt-yeṭṭfen en charge tagi-nni. Nekk juste ad kecmeɣ gar-awen kan. Et donc, avec plaisir, Ɛebdelkrim, d'ailleurs, ihḍer-iyi-d yakan fell-ak. Le monde est à l'envers, même les médecins disent aux patients qu'il faut compter sur Dieu, Inch'Allah, alhamdoulilah, fallait qu'on nous soutienne. Oui, mais ce n'est pas, oui, tanemmirt-ik, alors, Brune. Yenna-yak, voilà, comme quoi, même ṭṭebba qqaren tteklet ɣef Rebbi subḥanu. Oui, parce que c'est la mauvaise gestion. D ayen i d-neqqar. Lukan ass-agi-nni ǧǧan ṭṭebbat-nni d izafirmiyen daxel n sbiṭar. Acuɣer dagi di Fransa, imi ara yehlek yiwen lcovid, ni mmi-s, ni gma-s, ni baba-s ur yezmir ad ikcem ar sbiṭar ad t-id-iẓer. Non, parce que ur ẓrin ara d acu ara d-awin lɣaci-nni di berra. Mi ass-agi-nni di tmurt, ḥaca Rebbi i izemren ad ɣ-isellek. Ass-agi ni ṭṭbib, ni lvaksin ur yezmir ara ad ɣ-isellek. Acuɣer? Parce que la mauvaise gestion. La mauvaise gestion. Tfehmeḍ-iyi-d? Voilà, c'est pour ça i wen-d-nniɣ tura ass-agi-nni, ya wladi, rret-d leɛruc. Rret-d 10 chaque commune, neɣ 20 chaque ville, d tameqqrant neɣ meẓẓiyet, ɛla ḥsab n wayen yella. Awit-d imusnawen, ilaq deg widak ara ijemɛen akken, ilaq ad yili n'importe qui, même d afellaḥ, même d amikanisyan, ilaq ad yili ṭṭbib gar-asen, ilaq ad yili l'infirmier gar-asen, parce que ass-agi-nni d ayen iɛnan sbiṭrat, d ayen iɛnan les polycliniques, d ayen iɛnan lehlak, d ayen iɛnan ṭṭebbat. Donc, deg la gestion iṣurdiyen-agi d-jemɛen akkagini, ilaq ass-agini d ṭṭebba ara t-ijirin. Alors, ini-ak, acu d-yenna wagi? Ini-ak, oh, ça, acu i kerheɣ a wladi, kerheɣ Facebook-agi. Le manque de confiance en l'absence de l'État, c'est la colonisation dont la Kabylie est victime. Yeɛni, yak, a winnat, ur k-d-ttrépondiɣ ara parce que ass-agi ur bɣiɣ ara ad kecmeɣ di la politique, axaṭer lukan ad kecmeɣ di la politique, imi ara teqqarem lḥukuma tebunduni-yaɣ. Init-iyi-d i kunwi, est-ce que tebundunim ara iman-nwen? Tebɣam ad nehder f annect-agi? Ass-agi lḥukuma, soi-disant, ay asen-ini tebɣa ad tenɣ Leqbayel. Akka? Est-ce que kunwi, imi ara tettruḥum deg 20 yid-wen ad teẓrem yiwen daxel sbiṭar, est-ce que tebɣam ara tenɣem Leqbayel? I tettpusit ara wen-d-hedreɣ a wladi, tixer daɣ i lḥukuma de côté. Lḥukuma atan tettnezzih. Parce que nniɣ-awen-t-id, ur tettabaɛem ara les lives i wen-d-xeddmeɣ, nniɣ-awen-d anida lḥukuma, même ur d-tefki ara aṭas, mi tefka-d axi ciṭuḥ, steɛṛfet belli tefka-d ciṭuḥ. Imi ara teqqarem lḥukuma ur d-tefki ara, ass-agi lḥukuma tettnezzih. Ass-agi Tebboune atan yettnezzih. Yettnezzih. Init-iyi-d i kunwi amek ara txedmem ihi tura. Ihi tura. Nekkini, ma tebɣam, nekki azekka ad xedmeɣ un live anida je vais m'adresser à l'État algérien. Je vais m'adresser à l'État algérien. Ɛawdet xedmeɣ, il y a aucun problème. C'est la politique, l'indépendance de la Kabylie, tu me fais rire. Acu tebɣiḍ d-nini akka? C'est la politique, l'indépendance de la Kabylie, tu me fais rire. Ouf, je sais pas. Je suis très en colère de voir cette catastrophe. Eh, merra, on est tous catastrophés. Sauf que, oh, c'était prévu, ad naweḍ ar dagini. C'est pour ça wen-d-qqareɣ. L'indépendance de la Kabylie, c'est une évidence, c'est la solution pour la Kabylie. Aǧilu Kabil, bɣiɣ ad k-d-répondiɣ, mais ur stafeɣ ara ass-agi. Ass-agi ur stafeɣ ara i la politique. Ass-agi ur stafeɣ ara. Ass-agi-nni, d aytmaten-nneɣ i yellan di sbiṭarat, donc ad necɣel kan ciṭuḥ yid-sen, ur nkeččem ara di la politique. La politique ad tt-neǧǧ de côté. Tfehmem-iyi-d? Parce que bac ad nruḥ ad nehder ɣef la politique, alors ur nezmir ara i yiman-nneɣ. Voilà, ass-agi ad d-nini lḥukuma kan ur tefki ara tabultit n l'oxygène, atna ttawkren lɛibad l'oxygène, atna ttmiwwaten wway gar-asen, atna ttnaɣen, akked, et cetera. Leɛnaya-nwen, ǧǧet, imagine tesɛam deg uxxam-nwen, tesɛam dderya-nwen. Tesɛiḍ sin warraw-nwen. Yiwen tzemreḍ ad tettekleḍ fell-as, yiwen ur tezmireḍ ad tettekleḍ fell-as. D menhu d wara tettedduḍ? Ad tedduḍ toujours d win ifa ad tettekleḍ akken, ur tettedduḍ ara d win ur tettekleḍ ara akkenni. Et donc ass-agi-nni, puisque tebɣam lḥukuma, tenna-yak lḥukuma tebɣa ad ɣ-tneɣ, ur ɣ-tefki ara. Gar iqerray-nwen, ur nezmir ad wen-tefk. Ḍebbret iqerray-nwen. C'est pour ça i wen-d-nniɣ la gestion. Ass-agi mačči d lḥukuma i ken-iǧǧan ur txeddmem ara la gestion de la Kabylie. Ass-agi la gestion, c'est personnel. C'est une responsabilité individuelle et collective. I lḥukuma d acu i tt-id-igren tura ar dagini? C'est vrai, ur ɣ-d-tefki ara, aya, atan ur ɣ-d-tefki ara, atan d ayen i teqqarem deg ucḥal ur ɣ-d-tefki ara lḥukuma. Ibuṭṭel-it ara lḥukuma d acu ara d-tefk? Xedmet s yiman-nwen. Aql-aɣ nekkni nefka-yawen-d. La solution est là, mais personne ne m'en veut. Le problème des Kabyles, c'est ça, on veut rester esclaves. Ah, voilà le sujet-inu. Donc, a wladi, donc, nenna-d le Covid-agi-ni, c'est vraiment très, très important. Yiwen ad t-yeṭṭef en charge. Donc, ass-agi-ni, llan lɣaci i d-ixedmen la quête-agi-ni bac ad d-jemɛen iṣurdiyen, ad d-aɣen les générateurs. Ass-agi-ni, ṭṭebba nekkini i ṭṭfeɣ di tmurt-nneɣ dagi, nnan-iyi-d, mačči d les générateurs kan d'oxygène i ḥwaǧen lɣaci, ḥwaǧen des masques, ḥwaǧen des respirateurs, ḥwaǧen des médicaments, ḥwaǧen un peu de tout. Yenna-d aṭas le matériel i iteddun d le Covid-agi. Yenna-d ḥader ad xedmen l'erreur monumentale ara xedmen wid i d-ijemɛen akka iṣurdiyen, ad tjirin weḥd-nsen, wa d-aɣen les générateurs, ini-ak umbeɛd à la fin, vous êtes obligés daɣen, ini-ak, j'utilise bien le mot obligé, ini-ak parce que la conscience-nwen ur ken-teǧǧi ara s-tinim tuqeɛ nekkni deg tmurt, on s'en fout, alors que nous, on s'en fout pas. Et donc, ass-agi-ni, ad d-aɣen merra, merra, widak ad d-aɣen les générateurs d'oxygène, alors qu'il y a d'autres matériels i ilaqen. Ya wladi, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. Leɛnaya-nwen. Ruḥet, ẓret ṭṭebba, tesɛam des médecins traitants, tesɛam les polycliniques, tesɛam sbiṭarat, ruḥet ar dinna, nejmaɛet d la direction n l'hôpital-nni, nejmaɛet d ṭṭebba-nni, nejmaɛet yid-sen, init-asen, aql-aɣ nejmeɛ-d tant, d acu i ken-ixuṣṣen? D acu nniɣ-awen-d? Une seule chose, une seule chose. Ini-as ad wen-d-fken des garanties belli le matériel-nni ad iqqim deg l'hôpital-nni, ur yettruḥ ara anda nniḍen. C'est tout ce que je vous dis. Voilà. Axaṭer ass-agi-ni, ma d agla, le matériel, par exemple, di Bgayet, ad nefk un exemple, di Bgayet, nesɛa 10 les générateurs d'oxygène. Alors, deg Msila neɣ Busɛada, ur sɛin ara. Donc, comme les générateurs d'oxygène-nni kecmen ar daxel, amek i s-qqaren, l'inventaire. Wa, Busɛada d Msila-agi, sɛan les immigrés daɣen, sɛan imɛelmen daɣen, nutni daɣen zemren ad xedmen la même chose. Donc, d ayen wen-d-iniɣ kan. Nos amis, ni Dieu, ni la religion, il n'y a rien que la science, yeɛni 1 plus 1 est égal à 2, instaurer une confiance. Tanemmirt-ik a Ɛebdelkrim, hada acu wen-d-iniɣ. Ini wagini, ini ni Dieu, ni quoi que ce soit, Rebbi subḥanahu wa ta'ala quelque part, ni, mais d kunwi, d kunwi kan i izemren ad txedmem lḥaǧa-agi, d kunwi kan i izemren ad tɛawnem iman-nwen. Ya mačči d lḥukuma ara k-ixedmen la stratégie. La, la. Bon. Chez nous, ilaq aussi un vaccin contre l'oriolisme social. Ay, l'oriolisme social. Ya leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen a wladi. Siyet amek ara tjirim ciṭuḥ la situation. Siyet amek ara tjemɛem iṣurdiyen-agi-ni. Wa d-aɣem exactement ayen i ilaqen. Ur ilaq ara ad tewtem kullec deg le générateur-agi-ni d'oxygène, alors que il y a des stations déjà. Juste, ass-agi-ni ma d agla, Leqbayel neɣ Lezzayerin, ur yufin ara les générateurs d'oxygène parce que tout simplement, d ayen i wen-d-nniɣ, ṭṭbib-nni yessusem, lɛebd-nni ur yessin ara kan la médecine, anida yenna-yas, ah, l'oxygène, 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 ɣrin merra f l'oxygène. C'est pour ça, ass-agi, tella la pénurie d'oxygène. Tella la pénurie d'oxygène. Alors que, nniɣ-awen-d nekkini, helkeɣ le Covid-agi-ni, le variant anglais, c'est le plus difficile, soi-disant. Anida ruḥeɣ ar din ar sbiṭar, ur zmireɣ même pas ad respireɣ, nnan-d xaṭi. Nnan-d, c'est bon, keččini, c'est pas la peine. D acu, llant des positions. Par exemple, ad teqqimem akka à plat ventre, à plat ventre, wa ttrespirim bien. Mais ad tgneḍ akka f uɛrur neɣ sur le côté, ça marche pas. Donc, il faut à plat ventre. Donc, voilà, a wladi. Donc, ur ttḥawaleɣ ara lehdur aṭas. Kul yiwen kan yeẓra d acu i yellan d lmunfiɛa-ines. Nniɣ-awen-d, azekka, ma yebɣa Rebbi, yella Rafiq Ben Yidir, atan yeṭṭalay aniwa i yezmer ad ikuntakti di tmurt. Yella Ɛebdelkrim-nneɣ, anida yenna-d, voilà, yenna-k, nekkini je suis partant bac ad ikkiɣ di live-agi-ni. Ad d-fken akk, mi leɛnaya-nwen, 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 ma tebɣam ad ken-nɛiwen, ɛiwnet iman-nwen. Ɛiwnet iman-nwen. Qqimet deg uxxam-nwen, ceyyɛet-d yiwen n lɛebd, ilaq ad iḥader iman-is. Voilà, bac ad iruḥ ad ikcem ar sbiṭar-nni. Donc, ur nezmir ara nekkni ad nekcem kan akka d'un coup. Voilà. Mais il faut se rendre compte et se réveiller et désarmer la solution. Aḥeqq Rebbi a Ǧilu, ama blokiɣ-k. Aha, aha. Aḥeqq Rebbi ama blokiɣ-k. Parce que nniɣ-ak-d ass-agi-ni, c'est pas la politique, nniɣ-ak-d ass-agi-ni, d lɛibad i yettmmaten di tmurt. Axaṭer tura, a Ǧilu Kabil-agi tura, ma yella tebɣiḍ, yeɛni tura nehder ɣef annect-agi-ni. laisse tomber. Semḥ-iyi, c'est avec respect i ak-d-nniɣ annect-agi-nni, mais leɛnaya-k ass-agi, c'est pas la politique. Tura ma tebɣiḍ ad xedmeɣ azekka la politique, ad ak-d-hedreɣ ɣef la politique, ad ak-d-hedreɣ ɣef la gestion, l'État, ad ak-d-hedreɣ ɣef la gestion ccɛeb, ad ak-d-hedreɣ daɣenni ɣef lḥaǧa ur tebniḍ ara. Ad ak-d-hedreɣ ɣef les politiques anidan. Ad ak-d-hedreɣ ɣef les mouvements anidan, deg le Covid deg ur ten-nwala ara. Donc, ne me pousse pas à parler. Et donc, ass-agi nenna-d a wladi, azekka ad yili wannect-agi merra, azekka nsiyet amek ara nehder, nsiyet amek ara d-nawi, c'est pas la politique, ne joue pas sur l'émotion. Bon, acu k-blokiɣ kan, ça sera encore mieux. Acu kan, voilà, bloqué Gilles. Voilà, akkagi tura tfuk a mmi-s tmurt. Et donc, voilà, d ruḥ-nneɣ tturaren sur la conscience wigini. C'est pas de la politique, ne joue pas sur l'émotionnel. A twalam a wladi. D wigini, akka tura après ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s wagi. Donc, a wladi, ha-t-a, ha wen-d-iniɣ kan, ttḥadaret iman-nwen. Azekka, ad nili akk yid-wen. Iwezzuḥ, nous sommes pas prêts, uma iwezzuḥ. Iwezzuḥ, wacu? Je ne sais pas. Donc, ass-agi-nni, nenna-d azekka, ad wen-d-nawi les médecins-agi, ad ten-nehder, peut-être azekka, peut-être ass n azekka, ur neẓri ara. Donc, ass-agi, leɛnaya-nwen, qqimet deg uxxam-nwen, tebɣam ad tẓurem, ad teẓrem amur-nwen, cciɛat yiwen n lɛebd, xedmet le gel hydroalcoolique, xedmet le confinement, ilit deg uxxam-nwen, xedmet-d lɛibad ad d-ruḥen ad ken-ɛiwnen, lɛibad ad d-ruḥen, xedmen, c'est une bonne gestion. Azekka, ncallah, ad awen-d-nefk une gestion amek tella. Akka. Tanemmirt-nwen, à la prochaine, ncallah. Partagez-t ma tebɣam, neɣ akken i wen-iɛǧeb, ok. Aya, saḥitu.